behind me is Yveske. Hey, goed zo. Oh. Daisy. En Ryan. En Mem. Is het leuk? Ja. Lekker chill, hè? Ga maar wat verder. Zo, pak zo'n leidsel je weet. Je weet lekker. Ja. Ik zit die kant op. Nou, dan maar rustig even. Deze zijn mega zinnenblommen. Dat is super mega. We doen mooi een zinnenblomwedstrijd. Mijn familie. Maar het ging net zo goed. Voor Maar- jou is het in wetter. Ja. Het is zo zinnig. Ja. Daarom is dus ik zinnenblommen. Ja. Ga maar wat langzamer. Mem. Daisy. En jou. Sally en Blomke. En here is Piet. Hey Piet. En Daisy. Rijntje. En Boukje. Hey. And because she has that, I put on some Vaseline
So maybe it helps. And now I'm going to pick the hooves. Okay. Was on 1 second. Hey, Boukje. Hallo? Rijntje? Bella? Hey. Korallen. Hey. Boukje. Hey, Rijntje. Hey. That's not for you, Rijntje. Hey, Rijsie. Lomke. Sally. Yveske. Kom maar. Rijsie. Yveske. Kom aan. Yveske. Boukje. Kom. That way, please. There's your mommy. Hey. Doe maar, Rijsie. Hey. Kom. Doe maar. Really, there's your mommy. Goed zo. Doe maar, Boukje. Bella. It's almost
10 o'clock in the evening. And this night it's going to be a perfect night to stay outside, but they don't want to. Kom maar. Kom maar, Blomke. Rijntje. Doe maar bellen. Ah, toe. Nee, Nee. There's your mom. Doe maar. Blomke. Bellen. Sally. Coralle en Rijntje. Come, there's your mom. Go there. Doe maar. Yveske. Yveske. Really? Come. Doe maar. Goed zo.